ቆይ ጃርሲቲ እየተናረፈችisa ሰርፕራይዝ ገታሜ አካቲ አደምቲ ጀርሰኽዮ ሳይበኺ አካቲ አደምቲ በር ካወደ ስጋ herrefatina absee garuu sumaami ሳይበኺ አካቲ አደምቲ በር absee takka hamtu si yaadiniin beeka saayibummaa keenya keessatti hin beeytu jaartii tiyya atoo takka hamtu si yaadiniin beeka hin beeytu waan israa irra isiniin qaba hin qabdu qooya kana hunda maanis godhe hamtuu tana na yaaddeef waan isii amaneefi dhiifa maganaa ittiin deebi'u an kaaniin warra kiyyaras caalchisee si hojii jiraachuu jiruuf akkana na goote haqni kiyya kana dogongorree dhiifama naa godhi saayibaqii qaada afaan irraa ba'a atoo maal fitees kajjala deem dhiifama naa godhi jaarsa kiyya ittiin deebi'u kayna irraa gabbee harkaatiin fadhu tana booda deemi bey booddeedii rabbi na agarsiisu absee oo maal jette rakkoo keessa na dhistee deemta wanni saayibaqiyyaaf hin taane naaf hin taatu ganaa karaa nan deemu hin deeminaa Hai James, akkamitti as dhufte? maal taatee mana barumsa irraa haftee nama gaafadheetiin dhufe Lakkii humaa dalagaan qabaa ture. deemaa haasa'uu ni dandeenya Hayyee bar guyyaa san saayibootiin tiyya waan jiru osoo hubatiin si dubbatanii rakkoon qabu bar guyyaa sanbatii kiyya. iqraa Oh James, waa si gaafadhu hayyee na gaafadhu maali? nama jaalattu ni qabdaa ana duraas yoo ta'e Eeni jira ture adda baanii malee. waa'ee isaanitti himuu ni dandeessa Akkam seete kanaan dura mucaa tokko wajjin haasawaa ture. Garuu inni maali uste nama hinaafsisuuf na hojii ta'e malee na barbaadeeti miti. Ergaan isa jaaladhee booda na dhiisee deeme. hay namuma akkamitti qoy inni tanuma ifitti fiyyade malee siif yaadne ture Hayyee dhiisi ta'isaa ani raanfadheetiin jira amma nagiyaan qaba. innaa ammoo nama biraan hin jaaladhettee yaaddu Akkamiin beektaa jiru tanaatu akka malee nama amanu hedduu ulfaata. garuu dhugaadha namni hundi akka takkaa miti Niin beekaa ilmi namaa hundi akka takkaa miti garuu ilma namarraa galata hin eeggatiin. Anniin jaaladha malee inni na jaalata jechuun hedduu takka ulfaata. mee waa si gaafadhu ammas Ammas waan biraa moo hayyee na gaafadhu. namni dhugaan si jaalatti yoo dhufe yoo ni jaalattamoo qaba Sa'aa kanatti deebii hin qabu. maaliif jaalala sodaatta Namni guyyaa boofaa harkee halkan haada dheessa ja'an. Dhiifamaa wajjin karaa manaatiin deemuu qaba. iqraa an dhugaanin si jaaladhaa beekeyaa nin beeka na jaalachuu dhabuus dandeessa garuu abdii sirraa muruu kana qofa beeke James bakka aniin deema. bultii oowwifannaa jette jetteena.